Маркәыла ақыҭа, Очамчыра араион уанналало, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз Маркәыла арҵеицәа ргәалашәаразы абаҟаргыларазы аусурақәа ишырҿу убоит. Иргылахоит атанк асахьа зауа амонумент. Ари аҭыԥ баша иалрымхеит. Араҟоуп аԥсуа еибашьцәа раԥхьа аҿагылара ахьыҟарҵаз. Аҷкәынцәа рыхьӡала памятник ааҵара азын ахаҳә шьҭарҵахьан. Абар, ҩышықәса раԥхьа ҳара ҳамчқәа рыла ақыҭа анхаҩцәа егьи ҳааицхырааны, нас, абра аҭаԥсароума, егьи, нас аиҿкаарақәа рҿы адгылара ҟаҳҵеит. Нас, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь ашәҟәы ҳҩит, нас абас, ҳгәы иҭоу азын ахаҵгылара дуӡӡа ҟарҵеит, ҳгәыӷуеит, цәыббра 30-нӡа, нас, абри ҳаҭгәынаҿ нас ҳнеины ҳақәларц. Аԥара азоужьхоит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Абаҟаргылара иартәоит 4 миллион мааҭ рҟынӡа. Аргыларақәа мҩаԥнагоит аилахәыра ақалақь ргылара. Иахьазы ара аанда ахьықәдыргыло афундамент ҟаҵоуп. Иара убас атанк ахаҭа ахьықәдыргыло аҭыԥгьы ықәырҭәоуп. Сариа Кәырцхиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.